Serayoni madhumik porikha cholai tongo. Product kisu debor ma MDC bo bosi nanggo. Kintu bo jaga jaga no khana tine hotat khayai gearta tiplan mahapo hai mahapo hinai dala sabai prochar khayai. Jaga jaga ni borok busia susia khayai. Amai obostang tongkha borokno para amchani borok teisa khoroi nangnai. Khapangni takte buksong lamsogo jotono no tini na update hingga kai chini ti prasa khoroksa belai kheno sak no bo educated ni wansu te belai kheno sak no supply ni wansu bo je hatai kotoro hangar strike chaya nung yakari je choba khalimani obrong no belai kheno chajokliya basuke gyan gnang sak no gyan je asuke ingjago ubagrani mung porjonto si khui sawa amkrasa Norono video no nai ni di batam saka. Kono khajo to no hai ma phaika kom khama hai. Tabok serayoni madhumik porikha cholai tongo. Jotono saima para bising asai rogo tabok je sound system chalok tongnai baji dudum dam kha tongnai. Elakani okra sakra serai khonai jotono basa nanggo. Tabok serayoni madhumik porikha boroni bosor kaisani yapri tabok ni seon thang tongo omhai jorabo hohom domong tongmani para amchai rogo bo belai na saya actually product kisu debor ma MDC bo bosi nanggo kintu bo to saya je para amchai o omhai ke tong thogi hine kintu parani borok rok busia susia khayai okra sakra rok tiksa busi nanggo sao nanggo para amchai ro tabok je jaga sound lao tongo je jaga hohom dabong tongo sound kotoma khai lao tongo serayoni bobishono na habai serayoni tak buskango madhumik porikha chengkha madhumik porikha chengma jaga tabok seray ek bosor ni je yapri boni bobishoni bangai sei tongmani jorabo para amchai rogo je sound system lagoi tongflai tongmani jaga jaga no khana tine hotat khayai gearta tiplan mahapo hai mahapo hinai dala sabai prochar khayai jaga jaga ni borok busia susia khayai amai obostang tongkha borokno para amchani borok teisa khoroi nangnai serayoni bobishot naha nangnai agami dina borok ni yapri baina sini bobishot ni yapri sini jemung phainai omoni koimung ani ngnai joto ti prasani bangai tabok madhumik porikha cholai tongo 12 porikha cholai tongo mohai rok jate ingya natai sound system log lagai natai baji phone phan ingya natai para amchai tabok jaga jaga na joto para no mohai ingmani bangai ang joto okra sakra no koinai tei chini sak chalai no koinai borokno koidi je buskango chini serayoni bobishot no naharoi chini nogana porikha cholai tongo serayni porikha cholai tongo omhai jate ingya natai hambai.